Gari ni kunu obab kwrwi, colour ni kunu obab kwrwi, gari kwbangma tongo Choitro mas ni bagwi. Norok contact simi se khai hodi. Norok bagwi available yang bo tongo, yagra bo tongo, ukuluk tongo, ukuluk phunde ukuluk, ukuluk, ukuluk tongo, yang yagra, yaksi, gari no gari, aswk khe kwbangma gari. Norok no simi se naisingwi tongo o gari. Choitro maso simi ri rok, Choitro maso ri rok simi dam kom wngya. Choli tongo. Choitro maso ri rok simi dam kom wngya, gari bo dam kom wngo. Nwng le bai khe saiman ba? Saimani sata. Boro nuk. Eto kichu janar apnar ki dorkar? Nwng se gari dam kom, Choitro maso khe gari dam kom boro saiman, bahai khe saiman, obo sai khna rw ta. Nwng saimana muchungo? Saimano muchungwi de swng tong ta. Paina khe paitlang di, aswk saimano muchung khe ani da swng tongo, boi malai di. Nwng kaisa sai phunukno kaisa, Choitro maso nwng borok khna, sabno phone khlai. Khna wngno ang nono sai tongo. Boro no. Nono proof bo rwnai tabuk. Proof bo rwnai. Gan da swng tongo, boi salai di. Nwng khe saimiya. Bo bai salai de. Nwng sai di ma. Bo bai salai di, hingke nono. Tubdi, hingke tubdi. Oro tubdi. Hingke nwng khe tangwi Choitro maso paisa do. Nwng full details da nwng tangwi Choitro maso gari paiya. Nwng a saimano dorkar kwrwi bwle. Da song bai salai gari. Da song. Da phaigla ko phaigla. Ade. Phaila. Choitro maso soisong gari dam khlai wngo hai da. Soisong dam komo dam do. Omo phunukla do, ang tisa thangla do. Omo Brezza do, je painai rok bo sahodi do, comment khlai di do. O Brezza agi bwswk tongmani, tak do Choitro mas phaisinai, o Choitro mas bwswk nai. Agi omo dara bo agi 14.5 tongmani, tabuk hinkhe 13.5 no manai on road complete. Ano bwswk kwlaima kwlaikha? Motamuti 1 lakh, motamuti 1 lakh kasakasi. Saka se wngmano. Hwnkhe ba o puja season se teibo kwlai wng tongkha tabuk. Teibo kwlai tabuk. Je kono gari paina khe Choitro mas teibo kaham bwlasa. Choitro mas bo kwlai tabuk kwlai no tabuk the Choitro mas jora omo tongnai. O kwlai ni bade offer bo da tong? Offer bo haino, but tabuk price simi no kom khaijak, offer lai kisa kom no tongo. Abo hai ta Choitro mas jora bo kwlai no tongnai. O noro Jolpari no nukha Astabal o. Ei Jolpari bo ta Choitro mela jora tongnai bwlana. O ma jora no tongnai motamuti offer. Pura mas kaisa? Mas kaisa hai. Tabuk le se chengkha? Tabuk chengjak no kom no kho, aswk choli tongo, 13.5 no choli tongo. Joto gari no pura laibaikha? Joto gari laijak mano. Alto K10 no bwswk soikheno joto ni se dam kwlwng gari? Joto ni dam kom ni gari bwswk na, 5 lakh 20-30. 5 lakh 20-30? 5 lakh 20-30 matro. Nwng paiphuru bwswk? Nini Alto K, ako. Nwng bai se ang puila kok salaimani do, bondo ulo sile. 5 lakh bwswk kamo? 5 lakh 20. 5 lakh, 5 lakh, Alto K10, Alto K10, 5 lakh 20-30, tabuk. Nwng paiphuru bwswk? Ani Alto K10 paiphuru 6 lakh 21,000 maro. Khajani takhuk tei bukhuk song, Choitro maso juta ri simi dam kom wngya. Gari bo dam kom wngo. Agini rate bai tabukni rate norok nai nai di, hor bai sal wngjak. Choitro mas ni rate kom mani o tabuk da saima na agini saimano? Ang agile saimaya, tabuk saimano. Hwnkhe omo paikha, omo saima khe nwng o maso se paikha ta na? O maso paikha mo tang. Agi saimaya ba paikhip jakha ta. Thik ase. O painai hin tongnai rok tam sanai sakhe da. Jara gari nini bumung bo post o tong khe sar khe phone number. Acha. Ani bumung khe to Joseph Demora, Debruma, Damodu, hwnkhe ani ta present tongma khe ta Agartala no tongo. Hwnkhe o jaga Maruti o ang samung khlaimani prai 3 years hai complete wngkha. Tei aboni pore tabuk ang o jagani SRM post o tongo, as a team leader o. Hwnkhe Khumulwng branch tongo, abo bo ang no naio. Tei omo Khairpur branch, omo no head office ni branch kotor. Head office mane gari phalmani showroom ta showroom. Baksa office hwnkhe chwngno sajak yang bwla. Omo gari se phalbwla, chwngno gari phaljago. Kwrwi jaba. Abo hai ta hwnkhe tei obono jara gari paina hin tongnai rok tabuk bo chini price barinani hwnmani kok abo bariya kho. Jara jara gari paina hin tongnai rok ang bai contact khlai mano. Ani contact number hwnkhe to sanai jadara. 7005011200. Tei kaisa tongo 9366316684. Obo ani mobile number. Thik ase. Hwnkhe gari kom khe nana muchungnai rok hwnkhe saimankha na Je somoyo puja somoyo kom wngma haino tabuk kom wngwi tongo ta na? Kom no tabuk bo. Hwnkhe bo paiphuru ko painani tongo Alto K10 bo paiphuru, 6 lakh ni saka, 6,23,000 hwnkha khe tabuk 5.5 lakh hwnkha khe norokni hisab khainai bwswk komijak nainai sidi. Hwnkhe protek gari o 14.5 lakh tongmani, 13.5 lakh tongkha mo? 13.5 lakh. Hwnkha khe obo hwnkhe Victoris? Victoris omo 16 lakh tongo, 18 lakh tongo, 20 lakh tongo. Omo bwswk tongmani agi? Obo to recently new launch, oboni kunu agi ni abo. Tabuk kwtal launch khlaimani se obo new car. WagonR rok hwnkhe bwswk khe mano? WagonR 8.5 tongmani, 7.5 o phaikha. 1 lakh khaijak thangkha na? 1 lakh something 90 80 hajar haino kom wngjak. Hwnkhe tamo sana muchung sakadi nwngle gari pai paijak ba gari ni experience rok. Tei tamo sanani jora wngya sani paikha hwnkhe loss wngkha ta. Hwnkhe tabuk paikhe ba tesa kom khe mankha mu. Abono sana muchung kha ta. Koi din rok tongnai obo khe? Obo motamuti tongano, but confirm chini thani date sopaiyakho. To motamuti o month to tongano hai ma tongo. Sudu Choitor mas, tabuk Choitor mas sapaiyakho, Phagun siko. Hwnkhe tei koyek din, tei 10 din rok pore se Choitor mas sapaini hwnkhe tabuk bo da rate khe man nachi Choitor mas ekdom phaisukha hwnkhe teisa rate kom thanai. Tabuk o rate ono kho. Hwnkhe o ko March ni 20 rok simi bari da man sasuk maya kho ta. Tobo ta present kom no kho. Choitor mas jora tongo hai ma tongo. Company borjini phot khai GST kom hai kom khe rwkha. Tabuk company bini gari ni dam no barina kok borjini bari rw. Gabo chwng kunu khai meng thango ta temo. To motamuti kom khai rwano. Ta present rok khai rwi tongo. Hwnkhe kom mane no baksa customer rok prai no monthly sujaknai mas mas abo kom sano. Monthly EMI kom khe ma suna bagwi. Hwnkhe boyarok bo onek demand khaikha ano. Majo sujaknai kom khe di hinwi. Hwnkhe nini mwnai ni yang twi nini mwnai ni harwi phano hinwi sakha bo bai khini. Hwnkhe motamuti kha khaio kom no suna. Abo hai khe EMI tei aboni pore nini registration rok thik thik khe nai khaijakna nango. Number plate rok, colour rok jate mismatch wngya twi. Romni baksa obo hai chwngo pai twlangkha white, but ah jaga vehicle o khaiphuru silver rok kaithango. Onek issue wngo tabuk ek somoio. Hwnkhe abono karwi number plate bo haino jani jani district ni mana nango. Tei abono karwi khoroksa borok 7 bosor ni loan nao mane 7 bosor sui thana nango. Hwnkhe belai no jora kolok bo sunani bagwi. Hwnkhe ah jaga o motamuti nang hinkhe help khai rwo. Tei abono karwi nini gari delivery tei nai tini registration card tini prayojon help khaijakna nango ba khai rwo ta. Customer rok hinkhe khusi wngo ta customer rok. Hinkhe khansa tei norok gari paina muchung kha hinkhe omo location wngkha Agartala, Khoyerpur, Maruti Suzuki showroom ni. Obo norokno ang ayang twi saka twi phunuk thik lama gana yang phaila yang phunuk khala. Ei kwdo. Tikhe lama gana o call khlai di, ko sir no call khlai khe no direct o jaga norok phai mannai. O gari rok do phunukna da nangno? Gari to nangano, phunukna nangano. Phunukya bahai na. Phunuk sim thang sim ta na? Kaisa kaisa. Gari norok je naithokjakmani nogo tong twi kisa naisi do, omo khe Victoris. Kaisa kaisa sim phunuk thang. Jara jara detail nangnai rok khe. Kaisa kaisa bumung sim sai phunuk thang sinta. Omo khe Brezza. Nwng rom sai sidi. O phunuk sidi. Omo khe Brezza VXI red color omo da modu. Omo khe WagonR grey color. Actually omo tini delivery thanai. Spot tini delivery, tini no spot delivery thangma phai borok. Tini no phaio, tini no gari twlango tamo hai rok. Spot delivery. Omo khe to Swift, Swift ZXI, omo petrol plus CNG. Tei abono karwi wng tongo, yang tongo Brezza, blue color ni. Brezza omo ZXI, petrol plus CNG omo ZXI, aro omo bini dam ek somoio oko tongmani, 14.5 tongmani, but thanai GST komimani pore omo 13.5 lakh hai. Teisa kom khe mano, nwng manwi rok kom sarukha hinkhe ba. Ono to kaisa fix wngya bwla. Obo tongo Swift red color, obo. Tei Brezza jara nana hin tongnai rok, 2-2.5 lakh rwkha hinkhe nwng thango. Tei abono karwi bahai no K10 rok nanani hinkhe tabuk jora kaham nwng 60-70 hajar ba 50 hajar rwma bai bo man thango. Tei abono karwi nini Swift Dzire rok nana khe nwng 1.5 lakh rwma bai bo gari delivery twlang thangmano. Tei monthly EMI no calculate khe rwnai kha. Baksa nini no comment khai twi belai khini. 50 hajar bai twlang thangna, Sonapur khe khi kok hano dra khin damo to ni. Jara jara gari pai tongnai rok nor number plate RC nang kha oro khoroksa bwrwi achugo, reception hinwi. Oro phaidi kwrai pwrai borokno chwngno swngo. Ani number plate sobaikha tam khainai bor manai hinkhe bui. Hinkhe bo kai rohornai nini bumung details bai. Tei obo tongo accessories ni manwi, mane nini gari ni door visor, gari ni wheel cap, door bit, hinkhe seat cover, hinkhe matting rok, obo joto. Alloy wheel jara thepna hinwi rok, jara top model paiya, alloy wheel maya rok, borok alloy wheel omo pai twlang mani, kaisa kaisa ni price nangsa ang sa rwano. Tei obo tongo door visor, omo tongo sofa achukjaknai, achugwi o jaga rest khai tongmano cha rok nungwi. Tei obono jara jara gari paina hin tongnai rok norok phaidi, tabuk jora kaham kho, kom dam bai gari talang thangmano, nini down payment kom bai tei EMI rok bo prai comfortable khe rwi mano sujaknai. Tei obono karwi yang tongo gari tola o chwng nailaiano. Dasong, o gari ni dam khe bwswk? O gari ni dam khe 9.5 lakh kwlaini boi rok. 9.5 lakh. Hwnkhe down payment, bini down payment bwswk rwkhe chwng manai? Down payment motamoti 1.5 lakh rok hwnkhe mano omo boi rok. 1.5 lakh rwkhe mannai? 1.5 lakh rwkhe mannai. Acha, hwnkhe omo khe? Obo khe WagonR VXI CNG, petrol bai CNG obo. AC achajan tongo, bini power bo motamoti steering rok smooth rok. Bini price khe? Price hwnkhe bini 7.5 lakh. Oh, hwnkhe down payment bwswk rwkhe mano? Down payment 1 lakh rwkhe nung thango omo bai rok. Hwnkhe khna khna, hwnkhe yang bwskango tep tongkho, abo nailaino. Omo hwnkha hwnkhe Alto K10, red colour, ekdom jok jok wngwi tongo, laler lal. Ros o lal ma hai ta. Kwchang chari, kwchang khiri ma. Hwnkhe omo bwswk, dara? Omo de, omo kwchak colour, omo Alto K10. Oboni dam khe 5 lakh. 5 lakh. Only? Only 5 lakh. Hwnkhe dara kwbangma bororokni confusion kaisa swngna muchungkha, abo wngkha colour no twi gari colour change wngkha khe rang boda change wng? He, actually abo haiya bairok black, white, silver joto colour phano joto no same price no. Acha. Gaja nini baksa gari tongo dual colour, Brezza rogo, tola o hwnkhe nini kwchak sa kosom duita colour hwnkhe same tei 20 hajar rok bisingo. Kaisa colour hwnkhe kuno bising ya ta same price no tongo. Omoni down payment khe bwswk? Omo 70-80 hajar rok phano wng bairok. 50 rok khe mangla? Only petrol mano. Aswk bai mano, 50 bai mano. Hwnkhe bui bangnai kijak bwla hwnkhe sujaknai, comfortable wngnai bai teisa kwbang rima khe chao ta. Acha, hambai. Hwnkhe tei kaisa, omo wngkha Eeco, omo wngkha tabuk chini route o belai nugo Tripura o. Tei da, o Kale Panda rogo, Super Star rogo twlang thani. O gari o Tripura ni actress no makan ka bai rok gari o. Oro hai da? O gari mane hamjago motamoti Tripura ni actress rok. O gari bai mung motamoti borok ni cholio. Hwnkhe yang chini ukuluk damuro tongo, yang phaikhe da. Dara nokha bo gari no kathokjakuk, eba khe bo gari kakuk nwng? Ertiga. Ertiga no? Tamni bagwi? Ertiga hwnkhe kisa gari kotor, ang gari kotor ni bagwi ang bono hamjak ta. Hwnkhe kwrwi ba, bigra ba, paimiya. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok gari painani hinwi tongmano uansugwi tongkha hwnkhe tasta lersidi. Omo hai offer rok eba khe dam kom wngma jorao tongmano narwkya hwnkhe buphuru jani phatsa bari thango abo kunu thik kwrwi. Abo nwng le tei tam kwchar horna muchung chini Tripura hasteni lukurokno paithak tam sana muchung? Ang to tamle kwchana MDC buya, MLA buya, Tripura haste borok tamle kwchana. O gari painai tongkha khe ba, pai phidi gari kwlai, chwng gari phalnai rok ba. Hwnkhe baksa ba omtwi kok thwi no kwlai phu, se kwlai phu, rangchak phalnai bo no rangchak kwlai, omo kwlai. Hwnkhe actually ta khe price barina hwnmani bariya khuna, bariya khuni bagwi jeta kubui kokno chwng saklaio ta. Aboni tei to Tripura ni borok tam sana ang ani parang bono se kok sai khna riya. Ani boyarok se ani kok khnaya. Tei kebo jodi gari tongo nini exchange khaina rok khe exchange bo khlai mano. Exchange khaina tongnai rok. Hwnkhe paithak obono sao ang Khumulwng showroom ang naikolo. Kebo jodi job rok nang tong hwnkhe aro tabo job rok bo tangnai. Jara PTI tei diploma khaijak, koita porijak PTI rok khaijak rok khe, ITI khaijak rok khe norok ang bai CV joma rwinai interview rok phai mano. Omono paithak. Ang kha video.